bakar mısın? Geldim anneciğim. Çok hızlı geldin. Orada mıydın hemen? Evet. Gel bakalım. Gözünde canım. Önünü dön. Burada ne var? Geldim. İçinde ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum. Hayır. Peki içindeki şeyin sana özel olduğunu söylesem? Evet. O içindeki şey senin odanda durabilir. Ve renginin sence hangi renk olduğunu biliyor musun? Sana soralım önce. Beye kaldı. Pembe mi? Bebeğim, sen şimdi git odaya otur. Oyuncaklarınla oyna. Biz de burayı hazırlayalım, seni çağıralım, olur mu? Olur. Sana sürpriz olsun. Tamam. Olur mu bebeğim? Olur. Görüşürüz. Birazdan gel, olur mu? Ben seni çağıracağım. Ben de söyleyeyim. Öptüm. Bay bay. Evet, şimdi kutuyu hızlıca açalım. Oo, böyle bir sürü parçaları var. Evet arkadaşlar, hazırladık ve bitti. Sıra Alya'yı çağırmada ve onun şaşkınlığını izlemede. Hazır mısınız? Çağıracağım şimdi. Alya Nur, buraya gel, hazır. Anneciğim. Koş. Nereden çıktın? Çıktın. Bu ne Alya? Girişi bulamadın mı? Buldum. Hadi gir bakalım. Doya beni bağla. Tamam. Anne. Hazır mısın? Kapatıyorum. Alya, beğendin mi? Nasılmış? Biraz büyük ama olsun, değil mi? Anne Roblox'u bana ver oradaki. Hazır mısın? Tamam, topları da geliyor.